Stephen Nyariki Mbunde noroboti rwa ase enchera y'oboikeranu omwancho omorigera togosuka bosio ase oroboti ronde ekero abasae abange barokanire gotumekwa bobe ase emesangererekano ao ao ya gesiasa nigo bono ebikore biabo biagikerigwe amo nabarai ase keria bagoteba ng'a nigo abasae abwo bagotumekwa bobe oyokorigia ekerogo ki'obojumbe ase ensemo ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira Rogers Muturi kagosanga nabariki amang'ana emambia ya rero nigo nere agikeire chiburaburu Echio chiaenegetigwe ase ensemo ya Keumbu, abwo ase bono aboririe abarai bonsi baenekie omorembe ime y'orogongo rwa Gusii. Ekero Kenya yarenge koyia, abanto ebatamete gocha Gusii. Igo gaki abanto baminto, tiga omorembe oria bwonsi pi tobwate Gusii ogenderere. Embwa eye Ere gaiga gusii tonyekane ne chinguru chia igoro, naende tonyesabere tegenderera kogenderera ase orogongo rwaito rw'omorembe iga iga gusii. Abanto baminto mbakwete, mbaumiete, omogaka narosirete, obwate abana, obwate omong'ina, bono iga amatanga achakire kobangwa. Esaguri ye obibago obobago bwasoire ase ense eye ya Gusii. Egento ntagete koboria, tomanyire buna abanto tobwate omorembe? Abarai baito batoraire korwa abwo kare, nabo batoraire buya sana. Abarai naende mbare bono iga bare moyo, batoraire buya. Iga egento gaki ngotebia abarai baria baito baria batoraire bare buya, ninchwo kwanera abana aba baito bono bachakire gokora ebinto bia obochinga esitayiri ekabira ebe. Iga egento togosaba, omorembe ogenderere gusii na abaria bonsi bakorigia oborai gose bare oborai, babe abanto batanganetie omorembe, naende bakobwatia omorembe mpaka kaa omoerio bw'ense eye ochire. Eyio nero yaito. Gusii iga emanyire nense y'omorembe. Iga abanto baminto tobe abarai tobwate omorembe naende toko respect families that are grieving.